jawya kam anay ni fulan silence in the court aka ñin drug man ni tay tabol min kete ani ñu suñaro wo kam ba ko na fani fula abe ka funa ga sani tan ni fula nana ko mbula mati kamane mbula mati kamane ke ikante mi kundi mo jeti jo jufitanna mbe ni tandile la ko ala beta amata ko mbula ba mune ikam mutanya de ndemi ni mi ya wa ni wa wa da fa me mutala ko ni ikam ne kumbo tenti nde na ko le ni mi ya ke ni wa ke le ngamba ike fa kumbo ni me dani ja fontele na wala de ni tamba ikam ne kumbo ko kumbo ta ma fenge jande tende testera no mani wa alkaram da yusara kumo le mbarafa wala tinan kumbo da o ma tinare aka yi yusa min yete na be den ta bakide ni minat na maro ko ni yusa den ta bala fili bante ya silo do na yati nte di nimma yen ta fay no si mus dole do ko lamen lopitano wala yen taw mom badala ay sambaya bara man fita da de won ay duni karamo fulan yawa ntol la silo nimba ma ko no bela ikanyin terandi mo min bayi so kan fe ikawale ke kan woto ni wuluta ya bondi ya ke dingol kan woto abe la silo le no wotte no na nande ngolo biri mbra ba bunata mbama ya safi tari polet aya dina bunya ke wote biri nga kono yele ngani terandi mo ko tara jeeli nga karan aya safi ni de ko yem fayde ko ngami faale da wala safi ni de wote randi ngona ngaji so kan wote wala tinga ngalo ko ni yusa den tabal bari biri lo da kumanda yara nje nyine koko to nyasi lo le tamal ano to nyasi lo la sa tam ngo be yi fa sorona mina amandi ko mbas la jere mbakela le mobe yaadi ko ngake andu la tanine la medena lalo dila momo mobe la musuka frinke sa konto muso mbe na dimayal mara na korda kon ngakata nyin kusti fa ngatan kanin na sate kono ngana dimban ka to ko ni kusti fa ka ngam ke mina mbe wonya ne kala do tara fight time ba aliko soto yentere fa soto yeji nin ka na dindin ne koy na dindin fa ta yar fa na dindin man fa soto tele na dindin ta ya fai fata mu ne ni la koy ma jere man sabar ara ko ya tan barin take nyaadi ara malo ya fa non soto le ndewde nin ko ako duntan damen fo alat kadu nyindinne o yara fam nganyine na ba fudunu badinke ko la kolan kama ntata ngata nga fayin ko pour nga dinke so yara fam dinke ni dimusu bekele ndanga ni dinke min foko lapta dinke la wonata ke moti mi alon ko na manke nyama saboti lon ay ta sunkuru ni wol boyin kan ay ta sunyaro nim jibe ba ndode nyinko amalot akaduta amantale afinja ajikila taytale alikie die ala samba koma ani atudi anga ayela jamba keduta barsabu ha malo mande ajikila taytale Gambian koligo natali kachandile Fonseño kawandi bankundim bankuba Gambia jigita kairoli yirwala
jidita kaironi irwala kalima lonko de kaironi temkungo abukati mano jahiliya silola woton sebinoni kebalu karandi kana mogo nyoto dindingoni kebalu kana mogo nyoto musoni kelo sinaje irwale besabatila Rabela yetade ninatina taunta Rabela yetade ninatina taunta Falima kawandi mansatalla nyafilimala Musinkeli be nyulde mukilimati Ninatina jamano falinta Musodo besiri nyawalkeda kumanda moti Oltololu ngala meke punda saunta Ninatina jamano falinta Musol kala bekele Musol kala bekele Musol kala bekele Ninatina jamano falinta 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 Bitayado Musali kala bekele Bitayado Musali kala bekele Bitayado Musali kala bekele Ninatina jamano falinta Ninatina jamano falinta Ninatina jamano falinta Musali kala bekele Musali kala bekele Musali kala bekele Musali kala bekele Ninatina jamano falinta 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 Musali kala bekele Musali kala bekele Musali kala bekele Ninatina jamano falinta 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 Musali kala bekele Musali kala bekele Musali kala bekele Ninatina jamano falinta Ninatina jamano falinta Ninatina jamano falinta Ninatina jamano Musali kala bekele Musali kala bekele Musali kala bekele Ninatina jamano falinta
nga ko moolu ko ñim de ko dala ni hala le ala ima de na da nyamo to dugala ko fatte so to be dala yin da amma ne ke da ki ke ita man jibaro mai ita man kenna mo ma bari ta kuma yara ni da dino firin dambe ya ita sina ma min ka fa ta da kin ke da ko ne fajal Allah ya sake itu ba boy ta wani sun kudin mun ga sani da ne ya dan ne kula ya samba ki te ya soro sani da ne soto ke tuta je soto bi ngabo to ki dula adun ka mo kon han sam soto ma ko bi pasam ko pa ta ne ko la e pa ta ta ko ita na da nyamo to du kala wala no do ni ko ko ba mi na ko anta ni ko en ja kan nyalo ila ni itu ban de ni soto ka soto be dan ko bi pasam ma to ngata ko ron tor ba ka to fa to tan nga wutu la bi pa nga ja wutu le ba ma ai si ka ta go ko ka banne ko teta nyimbe diari nte nyami nyindi no ngalo ne fanyin saso nte nganna ite dum basa nyin salo ngata ngala dintela don kon kono yusufa nata kakata sumuna da ngaji be kon nkate yale ni ya baka futa yusufa yenyu sisela sirike atata la hajo la hani bi hani som ntol wo man fen sam fa chalo nyim foda yusufa la ni ya no ya soron sanji muwa ndela haji te je kelen kata ngata bakari ba mangata kuno ngamin kela dimbe ndo nyum plan kela ngata hako Mela kele ada manna folo marafu kalam da folo ati wala raqul kolia afela ngata afela boden dere nyam boje boden dere yo ya bele konko bakari bele kongo bakar naam itu bang kadu nyina julo be na kunun tata dala masudo sino ako ya bele kongo ide lungolu nyina julo kakare dala ngata acha wa kana su arinya yo yalami ndabi dala je ibita ndabi dala min ba ba fla di yalo kunu ngamin di la wo akeji ikamudo ko mutaro dati ngata wala kon tema ke jolati ke makasin ko pirle ale batu talo ko ale batu talo almanyinu na jamba faka yare bo nyari bo bo ñëwé fi mare bo ñëwé fa talon e ko tan naso le ma bari yo jambe kilo un continalo lan mu ne be no kiti dulal ba mu kiti laji ba min kata birika mo kuma wala kiti lama mambo kala e mo kalam tan mamba kala mene kiti alla bay sanji tan anin fule ya soro wol iko sanji tan anin fula so ta kiti ta jefa fine amine ki si se sunya uman kanya saji sunya uman kanya tara nya pisanji tanin fula dindu atata nya wala japinka Hengata bari lañin kumo en kidio farle iko anya pita wandi dinka me sanji tanin place wala foyde ka londi ke ko ka ku kala min tambito wala fa soto o bota je nyame fo bi fo soma ka soto lañin keto fo kumbol fana ba ko ko to bat inte fa malo mudo bi fo soma adi jeno abalarin su musol be kumbola momang ko de minke so ko no man diade la no dama ñina sila janko ka to mo man ni kibaro fon ndere damela ja ñimbe kerin fa o teri dakat la so kon ko dama ñina sila ja ngam na fo fon le mo to ngamra ngatu so kon mba ko man ñene fon fulay kada filan jita bay lañin kumo fayre ka fila ay woke atato na ñin ala ñu juluba ben bari ñimbe kala ñu soto wolal momuna moy sey ñi dimmane wulu mo le sata kono jang e ko te mala wote tusi kala min ñanda kala fa wala dasata bari ñi mbadu ngañil be pass katu ba la mi do bina ben tara jang so ba fa be mi la
ana la yin soto mi mammo sente bule la yin kolo ko ka fon kana jande mo la bayo fon wolo may wolbe bala yin sasa kono soto ya dingo tinya ko mote o ma ti wasira no nyika ngata so tele la men ko appelé ñu ya ko ta ambe taraje ni jibero aji nga bay fon ko ba fra mo le nga bay Ningko bay komaro ndeko dinge bare ningko malo melangam fara de yo komba tula yindo ko banda tula maro mara komaro billahi wallahi padu ni ata nun ko na sa man jawa ni ngi bu ndokula le kan yalla wala de ko ni ko me ala de way padu kala malola la kan de bari ko ko gela jinna ni wul dam be kula la nyin kan billahi wallahi be ku gela yi Halo mari bayi su bawa ibu kaira kono dolo. Akana ka sey solo ko ako so be malo mi la ka te sila no la ni sambu te be so he ko mi la te kan te do malo te sino la ja te bi tala mfaya mi tala ba la ko ni wo mi tala ji alin soba alin soba fa siba alin alsi jannin bi di amla ni to wala ko ko la so to le ne kida aman kende fa ite ko ka seyde mina ne be seyde la na so to ko min ken ni wa malo te sino la ja wadi man faya ko mi tala so e wadan telefon do da ni ko hono bari mallante fa du bar mamra ga kumo min moy bantana wo kumo la tin ko ka seyde wala ne koy kasse mawlon bari teja e hani bar fa ni ni ke be mo ndé o tebe mallalla ni ko ati ke kamo jande bari ni tumbulu do don bitale la moy fatu ila ñin dum tan ko do bayri ku bu ka ke jang iman na ponye bi ni ni si fa ke jang ni man na ya ponye mba pla yi ma do ni bari mba fonga ka wonte mbatu ngan ni so to ñoji ni ngabam ni sina ñoji na ko mo moy ben ko non ko tema wala ite Soto. No. Soto mira kita. Lamin ningko fo malo. Numan. Lamin foi malo me kera. Lamin. Na. Dadara. Musa sa. Lamin ningko fo malo. Foi malo me kera wa. Mira kita. Lamin ko falin ta de ko ya mo. Olen ke.
wuli ba matu ngane ma kam la ñu binan jahala lo kan nata sa ko na minne be suwo kono dan atol dodo manna kila kinte no kan suwo kono ale akoni to malan de barinde ita kan sai dan faya je ko ta da sino la ko kan maja alum fatale nga ni ko le ngi mane ne nyaaw ne ko ta pare ta bu ba man andi man na wo la ni mun ne lam mano fudu bam yarante ben kuda kula feda nana nyen ko tara kiri jal ma ko ni nga punta dan san san ni ito ko be fudu bang soto be ni al halo to ten jama ni te fudu bang ni soto ni al halo to ten ne be kala ko ni labanda ko ta yara sai bella banda wai ba nan ta tun yin so ko ala kawo sai bella banda ala kawo fawo ala kawo ikan aku mau na be na yin so ta min ne ita man la kala wala na man ko ko modi akano bala do ita la take wa min nano afan ma ta ne bai wala tini wala fitu ita na ta luma min na nga karan fama ya ta woluma ay tan ko litin kam ka ko biya ko ya fanti fitu la abaran do ni wala ni so to ita na ta tele boka wolo bula ko tini ko ma ko na tala ala ya kin to bulu ta wala luma min na rek ko kun ni yo wala hani la bula ti fa ya ko ki wala wala ya san ba ko to ya bi hoto do ne yar ko la da ke na ma dingo ni wulu wala muna ku ga ni ke wala ma dingo alhamdulillah so ke wala ma dingo mi wulu aka fanke lo ko ala kitala le aka le do ne la da aka min ba so mi no fa ni al to te o dingo ni ina aka o dingo ta fa na sumo ko tan kan sambila na ke ku ta ja birin ni ko ta ci dula nimman fiti nimbe bo ko dum fatsane pa kaka eno woni to ratina ta marse to man duka ko vanna kan bari so to fiti di fa de siri ala tentu so inya ira ba ko ni fana nan kuma moy siro le kan ma ha ni ko nan moy siro le kan nata nan na so to tarke ngappa to tara ay bagasul de la nyuka kaka fatsane birim kunu na da nyola ko fa sai do ta tulal ni na tara wo siro le kan ten na min sambu tabi kala so so ko min danka ni mun malu ko so so na o dinni wo ke ko anyi wo akara jawlo wo so so bi ni bulu tilima ku te ko ni no ha ta fa amen o ko no ngadi ngo so je dinki so to ko dinki a wudi ko ta halakin din bulu abu ka so moye din hani kila ya mu kila ta min na wulu fa abu ka so ngayu ba yusufa kulu bali atambula sikarin ten asunyaren ten kaboy wandi din ngol ka bin jamala so wolo lunga min ne yiti le ngalon ko badi mal dam mongol le ñu so nga na di yar fa na di mom fa na de ko fa sare da sabara ni ko be yimbe mira fo ma no woni mo ko una man ko min da rin kan ana ta ko da ma kiti bot ko aro badi mal dam mongol wolle ñu so na di mun di ngol ti bayi mun di ngol mbaji le ko na to mun be tla bari yusufa en do fi indi la di mo to fa mona fa la min du ko den batun fatu muna kana ni kenna fatu muna semalum na ja ñin du mbulu fa sare fa ka ta bu na la bulana ta bar ni nek dan di bul woti so to ni ni fa ni non duri juna ni be te kala bar ni be so ko ya mam fe bon la jibe ni kala tamba man kenda ba ni nata na mbarin taraji ni ala to na ni dala je do abina ta on te be o kala la ni man da jensi la ba mbita kam mala laban na ni bar ni ko tulate itani ni to nga fa fanam bula woyta ko tay so ko na jidaade kiberi nyami ba aka mun ta ko moti ja nta bita nin ta tan mbefta fatu bari mbari yale na nyin kumo fay fo on se fatu na peno yam du ka dem ma al kana nyin ko ke mira kudi so ko be jibe jaw al kana nyin la so mo kan dama ko mira nan du ka la kilo tamandi alam
nte bita ndeftara mbaɗi koy ta ɓoy bare ise borol jara prestamol ñol dela ay wol mintari pour baladi mo ñin se bal ko nda soto diam ne nga diam nay na kumo da kuno bi ñin ta tarraji nana jaw mo kana ñu ko lo so mo kala blaita soto la tan don ñin jaxte ne ka to ñin ta ta fala musudo le babu jan par ma o ma nin ta tambe la banna ma o ma nin ta tambe la banna ibe la banna mu la banya nya ya ñin na ko ta ya lo so mo ga ta to ku ya ba fala na ta ko ta ya lo so fon tol tija ifan fa ni fa ke kiliye ke puskine ni ye fa ke kiliye te baadi ngo fatu amanke ko kano damala nin fatu wuluta mbarin kono to le fatu dinna wo ko kama mbeka jele mi amanke ko kano lam e nin kano mo munan sa do be futuba kadu mo man na muske baba e nan na lawo ka nyeda lawo ka alkana niyo torandi dukari alkana niyo torandi na isa sabe dame yin ko ay niyo tora ba yin ko fo malo mbenga nyim malo tanne e bari ku min bela do nyamal be alkal kande ke babale doya ha so oton dako man tira mo mor mumule ko man de kati ko ila ta wala ba kere mor mumule jama billahi wallahi limbulo la ta wokan wol ko min lante kan amina le kan fo le man ta du nyim malo bari ko ila ta la wallahi ko man di ndika o drone nyini dugara fere ke nyefa furan naja ni ma ko kuntu ni na wote rangola dolom mfenyo jam ko base daro mor mumule limbulo la ba kan ala ma ala o sama nanja ni wona re jam atele imalo belan kan kada tere ko nyego isi dino sambay da wala na ñi bay mo ko nenen kan ni nene ñi ne ken barate mo ne la côté he côté bari mamo de sila kala ta mo me la fa kabiri muntuma abijan ay wati mo ndi tom mana fata na ma mana baba ntela na futo banne so imana so to min kende yela futo ke nyati ntela zera na ko kende ba bismillahirrahmanirrahim ha bari soto nay ate fagole ko yeta bam so to le fa ko ngata so baba mba to ndafta kuma koyola de manke o mo furin sifati de biye nange sindina nyen kordan kono soto me bulanan yene faye jang wo malon de kunna woto de baba andu kumo konya aye koy te man tale te ade wo kiti min ke tanu wo lu mo bir ka bay fayta malon ko ndi wona dindi ani yusufa wolle nyon soro iko so to ni wata so to yar fay na dindin tala ta ta fa akai na dindin am atama na dindin ka fo fo to o fe iko na dindin fa asa na dindin man fa te do wala min to le ninki ti dula na dindin ta ta yusufa soro adoko ndete wo kela so to malo min kela dindin sino so to la ko da ko no babu jande nyin ko modu ida ko baba mo man nyin ko modu nda ko non fa wala ngaje ki ti dula fa ta man ta nji on fa wala ngaje ki ti dula baba te man ta la de te man ta he hani de kuma kilimo ndete wo mutala de baba ite fon so to lo ne wo so ngolo fana nyine ken ya elli faja fo do manda be abela plan jo ko la ngana tin na ta yen sedi tukum fana to man tala futuole wonati muna fatun ko ni a jerna wo korda folo ngaluyas ngomol dundi je pour isi kalanjo pour ite la kole di muso na fa nyete la soto ninga ko ndi ming soto gen keto pato be futu bunda to nyawonya bari mbulo be kanne baba woto te fana den dingol londi ini dingol le barinte altol bebe mararen telebul ila nyon kumo ina taten nyamen wota tinala yesi jande tumando bato be soto batula be kila o warante afango e najang nsi kuma ko yo soto je lew
Salam alaikum. Abanto mantala de. Salam alaikum. Maaleykum salam. Jumalem. Mbarin jaram Lamin. Lamin. Naam. Bismillah. Sumonde. Bebi. Ebe kare. Ado. Kortan. Ado. Ndulila. Yani kana sija ma famola. Katu ibe kumo min fola lafta e dum tulo kono bake. Tonya. Mbari ndi ngo famode. Ha. Soto be alhalo minto mbarin. Koni te fango yaji. Soto ba Yusufa le sorong. Kasola. Iko sanjitan nimpula. Biring wolum. Ibarin lu ma fang soto no. Wolo dulata kurang lata kan. Hanin ka biya do wolo lalet. Mbe wolo to inata o kibaro fonyen tata suokono. Mputata suokono ngata fatu ya ala bagasol be la nyokam. Ay be kapu nyoka kaka sey. Ndia muta nga fatu manene amang so inata kota ya be fonya be nyami. Bayri ko be laare mo le nyama. Nkonte sila batu nga futa jan pour mimbe keri isa kalamuta. Yo fatu ye nyin kuma fo janne nkaye kuma kilimo nte o mutalade nte mo alfaleti ika nyin soron ko min fo aketante nyala katu biri nyin bari ndimo ketu tantele ka finjannu aketante fago nyalal bari fatu ye kumol min fonte jang ni te manna nun ka wo bambandi nte lalala ni mumbar ni mundi ngolet soto mumbar ndi ngolet ndele nga fatu cika nga diala lillahi alay mom bure nyinin kaje woto nin ku membe wo nyama nin nyin nata janta mutala jang nte ko ay wuli ayeta ka tu dolle la futuo ka tinyani saten kono ikanantele kama ndele kata adada woto nin dingon nata ten nta mutala jang Mbari nyinnati nambulati na amno kan. Bari silang abba pele atamata. Nte lafta mbari ni se ma koy no pour nga patuta nga murunda ta so kon bari alhalo soto be alhalo min to nim patu bota je. Ha kudo sinala kan mam min duwa. Uta be la kan bari temantala. So to la cordato ko tenke baba temantala ni fama. Ni tutala no. Nakumo bika bo anoto imu dingo da malati nyel londi dame nyel sindi ja dame tarawa hani mo kole yale bije ibitala di nde ko wuli yela baga sota ya samana nyamen wuli ya duni kunto hani la minte ma koyla ikilinde ba sabal ma koyla wuli baba temantala koy wuli kana ba temantala temat iben na kumo so la fatu mbari batun nga bagasol samba sen taraji amma londe bari abitala le tawo abitala yo batun nga tawo wuli ya bulano wuli sabari baba teferen tin kata bar ko yan soto nyen salon ko tele nim ba ma be no nyen ni kene ya mere ba bari iba ma tija ibe wole ko la bari tawo ibitala le de ye ina tula jam iba tija ni ena e fansi di jam tate mo be fola dum te mu futu daga lale min dafa ko binale be soto tarlaji bes Urba siloka acha come on ha ni fono fo kan labara nyami seda tur kay fado ko na bu ko do murtinyin ha hey acha mana mo sita wulo ko le kera bago tu soko ni dara bago wulo ko le mi nekena amari de ke baba kera bago tu soko na le musu jiba ti bulo be nyakar ni nyimba ko le nyani acha come on ay go itari an kelen batway ha amal ha ay kila ni musu jiba be ti bulo be nyakar le kera on nyani kila ni bago mo na ni fawn ko la tembe lo ritulo kan kebot ko la tembe lo ritulo itari an du kar fay sama nyora yan tele fala fo bi abima ka fa na dini wol bul ba ka kar falo memi ha la poti lo mo dinu ko mi gele te fo nyata do ko mi adu fale lo abu na tele bang ina ni tera ko di bul ha ina ba ko fen ina tera ko fana fen yo ala ndige na sen ha bari fana ka kan ha acha
ashika mo ko ke ashika mo mai ke ngo wolo dole yara jan san kana tan Ahmadu wolo Ahmadal fata ni wolo lula dai dukun karam batandi wayi ni wolo lu yallo ni wolo li minat na fangay man siya to nyongol lom mino amuru masakunda liaje ni tori sisi no be beteare tol bulu jang te hey ni kuno lu fango da be fete lalo abeklen wolo ni siso bem klenati nda handi sakunda buka so nyin kunu de hey nda handi lifana no falolo ni nde fang sambi be jine la falo ko nganata mune ko mine fanka Amadou kulire serin kere sato kam sate ko mine kita ko reke lamini Amadou kumandan kunda duta ni arabata belade je mfanga do kudla hinna dilay Amadou soto yala o dingo men tinya sanji tan anen fula ya soro be bunjawot bayi suba ko buka to fono fango mo ni dingo suñaari sise saji suña wandi sansan tiñalo mu yala labata min kirate sanji tannin fula dindunga tata nyapi wala ka a wala musiya beti Allahu akbar ko nyin Ahmad yalong sotala wo barlamin kacha fango be mele ko mine keta ye Fatou Sane lon Fatou Sane njaay dimo ha ngalong Fatou Sane ne futu tan nyele ala futu wala banda nyaadi afanata kamambulle akati jitandi ya andina barindi wala kete sotote kati jitandi la barindi wala Fatou Sane ay dingo sotole ha Fatou Sane wo dingo Amadou minam ñum fokule tan bulu baat Amadou Fatou ila muso mburule dinna ako ngana o fe folo buri di funi mo funi juna yalon kuma benda amada fokule tan bulu baat Ahmad minan dara suñale de Amadou bari ñi mamalla ma mi reñanta ñi wofara moy funi nek mal funi dara mi fo moy ay mbusol be la tonko ba kadi lay mbago fanka bol Ahmad wodi ndem idi ngolo lamini ko ñadi itila wulu afay ñim fo ñele yalo ye kila inene kila kinye nanko dindingo ñim faata na yo yara dindingo man fa bari afay ñim fo ñela ko ñe dindingo man fa ko ñe ko ase me ñaoña ibe ñi dindingo jalale lamini bi janimbe dundan na sokolo mbe bola wulo ko no dron mbe tambela ning afaya fon se tambinin afaya la yo muna yara ñi dindingo man fa ñunu la fitan denga fo musola nga fo dingola muk mbaji la ko ñelo be tulaje bari nte fola ñi musu nte fola ñi ngite fola musola fa pareta ngana fo ñi dingola lamin batu ndaga ta mbedu na wulo ko la ja nimburo fele nimburo do mo kata nimburo nte nimburo do mo ifata lamin ye kuma fo ñe biam bi lamin bani ngal son tambe lola ñi ko no kan bari nañ mo fo amadi akitan mullet kara kara afande ajira ñum faaybe na dali yabe ñum saate ko no ñame na longo be garam place to ñame ñama do ñum be fele mo don ko tanki fala jaba hayo daba sen adiga mon arma ni fala mon ne mumet ajibe la ke ngañu kuma mi fa tero na la ba gasul be bulaja ala ba ko lijibe ada pombalde ngomano pombatana je bayra bukasi banni nga sarje bi ke akara soto mani kala mata kinda ribito bala benna babu bakili mankita wala mun nawo bati wo sama wo sumolo men sunya o bayere koyo wo tolem imaja pindita kitabo kono o ba tati hu wala mo ba tati hu mi ajam mamana min avangan dajale
muso bella muso bunta muso kli mankita a sikero pare tamaño me nyini la ka to fana kitabo kubana demala la barol sumol benna sum bunta sum kilin ne mankita wala mo wo talbo samo alaji soto men natinyi men natanna wala sunya jang aninna fanko kitabo wala wo sun kesodi yaji la kitabo Allahu akbar rasulullah o ma tamaluna Maaleykum salaam. Fambal. Ina dela ko daga ko. Bismillah. Ebe kayro. Sumol. Kotran. Dimbal. Dindingol. Kotran. Alhamdulillah. Kotran. Khaira. Bar fo famo alaji. Khaira bolan ko. Ha? Ndama tale. Wala tinna. Buga mo tamal. Wala tinna. Mbe janne siaka sonko yalo nyana. Lo ko bini wasa. E mo ba fo. Mo furi mbalo. Anati la insamba. Akonde yanda futule sikila. Ikan aku mau. Yang nyamin do. Ibu kabai deh. Ngelo nyamin. Bayi jalan de bukati ja. Kabrin wo wato ni o football city. Akonya nda football city la. Yalo ngi kara bulay long mo sube ba. Akonya ko football city la min dibe alfal mamad. Nga mu tonyal di. Bari na de amu tol nyama ko. Kay bismillah. Alaji. Be kuma kim fole. Yaje keba. Muna keba mamma be feo finto. O ko be ala. Muna ala keba nati keba man fannati de. Hani. Yenna o sosole. Hani Agribe famfe kabri dindiya wato e kun muna kundina koyle bela. Amon koy. Sanjo kata wala nyama ko ala kundinya ko nati kun kan Walam tonade. bari keba dol bije o kitabo ngamen nati no o furusiri dula. Ha. Lumene furusiri. Kije wo kayati hu. Wala mo keba kayan kayangol ni kuntinya ko so dron isaji tuwa bolla o findim fudu nati ya moso je ay ping sa foko hani sai dinni ngolam Afamal. Ngo yale la kacha ka denni ba. Ya ni nan buka famela. Ni sida ni meje do. amman be sa fude faman na Isine jibi alo mi ngara. Ke balu so da ba ke ba furu siya fana. Ikan ko. Bari na busari da ina tan ko min kan la boy yemma ka fanyira. Na busari da ke muna nyimbe. Mfalo siare sawo samme kapita anda dinno kisu ko no bari ko itamata jamo jama benta jang sincham bawdi ali nyolu sincham dumarin ko e musoje sincham gulumbi en ibe nata jang wala kay wala ka tujanne ibe nata jang way ngo jelo sincham gulumbi ngajelo on tela ngajelo ngajelo ngabla na ibe nata jang budum yaje no do biya ngabla muso so Ina men fudo sit. Anjay. He Amadou. Akilo bakan. Bukan nyine mola alaji. Kudun go bana tayi afon a kenyi. Aka fa mata lalle. Kai anda bije abi sun tanye jokan. Yara ma nyine. Bi fa abila ya. Bi fa. Ayna la ya le. Bari sida ngabat wala na fa man nano. Nyende o dinno majala. Kun fa hakilo ka lo akan ni. No so beta ba. So beta ay horo mo. So beta ba. Horo mo. Bari mu ji kamera atike ka atini wa fole kanako. Kana Amadou fa. Haka mun nan to yalla mu ko dawa. Sai mol siol ma jamba. Assalamu alaikum. Ama. Njay. Bale. Njay. Imba. Bije. Si. Kotsan. Bije. Do ko wen. Bari bin mana dino kana. Amin sane mbota to fo. Ko. Ama. Ndate ya ikoyti je. Ko be balde ya ngumbar manana. Ang tilo kan jabakel. Tilo kan. So manda Allah min sengol len ni ka karosol. Ngara na kan kawo. Akata da su nya ko ne ko yaran fanka doko ke dami. Ha. Kuma ndaw min bije. Mfon la boss. Iko fasani la wuri. Ndu yare nyim fonye ko. Dindi woni ngamam fa. Alaji jelta. Yalo ya fonye ko asime nyaona. Iba jelale. Na mi sengol ya da su nya won fonye. Afan. Sande data dum pour ali makoy. Ali makoy. Ale kata kenye nyindi no su su nya nyami. Ha. Wolen samana jang. Njay. Na bota wala. Sikute ndala jang ko take. Njay. Yalla mete diam len.
nkoyenko mune futa dulale ngay na foye kabiri num kay na foye ndende alaji furinti ngawlo ne londo le be mbulu ngawlo ne anu ni afamale fana londo le babulu ngawlo ne afamale ya ko nga moy afamale nga kol be tubul na din wolam alaji sondare anu bila balo nan tilama afam balde di nimbe fani ala bi ala manga boyjang anu be kudadale bismillah mi ɓooyima haalande ko kalmi kala jedda kam kono hansa yeddi kam a wayra yiide hoore ma ko mi wiyete balde afam balde waɗanam ko mbimami ko kaani e bita yaram bamba sudo kono eɓe mirengo tala santo eɓe jiyo talaje womu nasolde andi ba tala e imara mala min soson telem balde de yen lipañin ilañin kilola na bayta balde kundankol be bloku ngam mingala ngam ko wala fam yamoy ko mi woni jarga sinta nyubernde halnam gonga mi boy wadande yimbe be koli kam mi fala yimbe kolo kam ha joni to fudina nam bafe jedidi afele on kam men fonum fula kan lon kay ko ay jamba woro wala filti ligne a kontina manke woti na manke wote manke balde kundati manke ala afan gidom ti bemen jañol bukala killing ma fa jubela akana tandinna saba nani lulu woro la afamalde ibe nedino jomale dinale ha iba jomale dinale ifanan nsen kayno bari ko ngay ko sa tribul ngo kabri mbita nyin kammala kabri sincan bawdi ali sincan sala doro ha ngarana talen kodo wolbe ngakram abbe ngata singola e meta nyin ko no man avant ala baraka karunde be dami ibida si ko tende fawo dala ala baraka ngami fay do wala bi mbati wata nyin to foto ni ala sonta bi len bita nyin dulata taje ta yaram bamba bi afaya ni ala sonta bi len bita nyin dulata ni maje ni bina afo alaji wulu fo e futanna hani ndo fola ngalon ko mi ngomi fodoro abi kelale ndey bata daje mbita laje ala may futa kayro ala me harje frina kila promo ngo naba ñinata yo na so ñanta kula ñami ni futala mi ya jindi iba fala mi yedi mi firtima o ñamala fayba ha wodoron ha baraka ye jambol kije yamo baraka ya fenya me saka o ñama aka o ñama na manke tonal Hamal ay medno jobol tan ndebeta bara nte meta tele sokon ebida bara nga kajannu baroda ha baroda janni molbi folo awa bismillah baroda janni molbi folo yedi mba kontrani baba e be kontrani afo e mida yam bamoy almal frina dum fo samanyolto ni wati ndimbe sina almal hadde frina amin allah amin moro tumolle le ilaka pata nko itoni ida afam alaji masa baji sate juma wulin kama yo nketele fango santani sam tambila mume be nketele ku drone nyininka meje no me taradula long muna i hakilo ba kan wo san jang tambita sunkutu kilin kambani kilin nate ya itata afan balde kumandina me futu wositi wo mo filote ba ya kilo ba kan ande be no wala wallahi ida ko no njayle muna yodi muso ya lon jendi mu bang ndi molem ay dal dum ntele bi momu silang ite afanto al tolle ka nyin dun yantinya basen dila fenne mbenne nale munati na yewo yani munati na yani afama kala muta ngo